Amagalati chapter number 6 sithandaze sibe sesiyahlukana. Hallelujah. Cela undifundele ke bawumbuli ngathi uma kaJeje izandla zakhe zibanjwe zozibini uthetha sipho sizokwazi basithandaze sihambe sibuyele ekhaya. Amagalati chapter number 6. Ndiyakuthi uThixo thethe ezwini lakhe, thwalisanani ubunzima. Hallelujah. Hallelujah. Chapter number 2 verse number 6 kumaGalati uthi thwalisanani ubunzima. Hallelujah. Hallelujah. uThixo thetha lamazwi ngoba uyayazi sisemhlabeni bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sisemhlabeni siyalingwa, siyachuchiswa, siyahlaselwa. Thwalisana nani ke ngoku intoni? Ubunzima. Hallelujah. Hallelujah. Ubunzima bomzalwane bam, ubunzima bam. Ubunzima bam, ubunzima bomzalwane wam. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba ndingumzalwane ndilapha, ndingumzalwane wakho nomzalwane wam, thwalisana nani ke ubunzima. Hayi Nkosi yami. Yeah. Funda le verse dala verse number 2. Thwalisanani ubunzima ize ngokunjalo niwuzalise umthetho kaKristu. Njengoba nithwalisana nje ubunzima, kunzela uba umthetho kaKristu uzaliseke. Hallelujah. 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 Ubunzima endinabo, ubunzima bakho makaZulu. Ubunzima onabo, ubunzima bukaMadola, ubunzima bukaMadola, ubunzima bukaMabonakali, ubunzima bukaMabonakali, ubunzima bukaMteleza, njalo thwalisanani ke bazalwane ubunzima. Yeah. Ukuze uzalise. That is why le mbele wari xa ngibona abazalwane ubonakala uba bagqibelana besontweni phinde bayodibana esontweni. Hallelujah. Hallelujah. Babonana Sunday bahlukane bangaphinde bancokole bangaphinde bathethe. Hallelujah. Ubunzima babo buzoba bunzima belizwe. Hallelujah. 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 Ubunzima babo buzoba bunzima abazahambe bephalazela izweni ekhona abazalwane. Thwalisanani ubunzima ukuze uzaliseke umthetho kaKristu. Ngoba uKristu nomthetho wakhe unigcineni imithetho yakhe. Hallelujah. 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 Funda nana kaphinde futhi verse number 2. Verse number 2. Thwalisanani ubunzima ize ngokunjalo niwuzalise umthetho kaKristu. Yeah. Verse 3. Kuba umuntu ukuba uyinto engento uyazikhohlisa. Verse 4. Elo ke makawucikide owakhe umsebenzi. Wayeyakwandula ukuba eqhaya ngokwakhe yedwa angabi nalo ngomnye. Hallelujah. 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 Thwalisanani ubunzima. Nanso nje indawo ebendikuyo kule chapter. Thwalisanani ubunzima. Yeah. Hallelujah. Uyoyike nje ukuthatha imoto pha ndiyitsale ndihambe ngiyokuba umzayi emfuyeni mamzayi. Bake sithethe ngale. Hallelujah. Khona ubunzima la. Hallelujah. Uyoyike ukuthi Nkosi yami daliswayo bangcwele ndake ngithethe otsoni. Ngithethe otsoni ngithetha pha nabazalwane. Ndike ndabaliselwa ngomnye umama apha eKapa ndanewa. Ndimgodusa simbusele ndihamba nomama omkhulu ndibuyisele ekhaya nje. Uthi umama omkhulu ngoba tata endlela esikhonza ngayo kamandi apha ndinejoy man. Kumandi. Siyakhonza ukukhonza nomnye ubheke emnyango agoduke nomnye athini kumandi nje uthi ugoduke unelakazelela uba na Sunday iphinde ndibe khona. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Akho into itheni sisikhonzela kamandi kangangoba
ukuba bendizenze okanye ngabe singaze sibe baninzi kakhulu ngoba uba sike saba baninzi hey ziyatshintsha izinto ngoba lo mama uyayale into ayithethayo kuba ke saba baninzi awuziba manje ngohlobo ndithi mama mandinqande ngoba kaloku uthi uthi ngoba ngazuza apha ngomlomo siyadala masingayidali leyo ndithi mandinqande mama jonga apha ke mama uyabona nje basikhonza ngohlobo sileli gaqubana kumandi ngohlobo le class ikhona imbalwa kangaka kufuneka iphenduke nyani kuquke nyani ungaguquki apha haleluya kwenzela uba ke ngoku de kuye gcwa ngoba kuyagcwala basingakhona sonke apha enkonzweni nogcwala uthi qhulu mdilithi songa loo nto le basingakhona sonke abantu abakhonza kungagcwala uthi qhulu haleluya ndithi kuthetha kuye thina besebekhona uba singaphendula nyani noba singaba 100 sibe 1000 as long abafikayo bafikele ebantwini abakhonza nyani haleluya now ingxaki iqala ngoba ke ngoku aba bakhona basafuya izinto basagusha izinto basenamachuku wabo basenoboya kufika abanjalo bafike babarecruit haleluya bengabarecruitela enyareni bebarecruitela kwezinto bazenzayo haleluya lithi izwi lenkosi thwalisanani kubunzima ukuze umthetho kaKristu uzaliseke haleluya thwalisanani ubunzima ukuze kaKristu umthetho uzaliseke inhlungu yami inhlungu yakho inhlungu yakho inhlungu yami inhlungu yakho yemzalwane wakho asonhlungu yokuhlekisa ngayo haleluya thwalisanani kubunzima ngobunzima bona buzoba khona bukhona sisemhlabeni bangcwele lithi izwi lenkosi njengoba uKristu wenza ubunzima esenyameni kanjalo nani khomani kwalongcingane nizawulikwa nizawuthuthiswa haleluya thwalisanani ubunzima haleluya ubunzima uva yakho unzima kanti nenzeni emhlabeni yini manje kunini nizama bendiba nani yandawuthi ngena ku-2024 ndizabe thwalisanani ubunzima that is why ndithi abalevele phele ndithi noma nceba ungawafihli ngoba ngobungqina bakho xa buthulayo khona umuntu ohlangulekayo ndake ndadlula kule nhlungu ngo-2022 ndake ndadlula kule nhlungu ngo-2023 wandihlangula uThixo athi nohleli phansi osahlwele peyini abona uba uThixo uyaphakamisa uThixo uyahlangula thwalisanani ubunzima haleluya thwalisanani ubunzima peyini yakho beyipeyini yomzalwane wakho haleluya sesibasinalo bangcwele Isaiah chapter number 6 sithandazeni sahlukana seniqedile ku Isaiah chapter number 60 sizokwazi basithandaze sahlukana Isaiah chapter number 6 benthetha nje kade ngcoyana notata tata wayeshumayela lapha emvuselelweni ngexesha besithatha besimemile wasemsikisini wayetheke ndanibalisela uba noma zawuhlapha kwi-15 kwi-14 bese ekhaya ngo-15 so uyandifonela apha ekuseni uba ngabo-5 hayi kade ndikulindile mntakabonakala uba ndithi hayi noma ngoku phumlile ngokwekhaya ndiphumle ekhaya phi ndilela apha endlini yam eKapa uthi hayi mani ndiseKapa nje ngoku haleluya ndiseKapa nje ngoku andiyanga ndawo kanti ke waphinde kwatshintsha phi ndimxelele uba hayi ekwafumaniseka umem emsebenzini wakhe ubhosi uvele wathi vumbuseke sithi ndiyayikhansilisha kwalo leave haleluya emveni nje kwengxoxo embalo haleluya wayicima ke wabuya ke ilothu uba hayi i-leave ayisekho andahamba ke ngaloo ndlela nami ndaqonda uba ndawuyikhansilisha ke yami abantwana mabahambe
Haleluya. Uthi ke ngokethetha hayi hlala mntaka monakala. Kade umtshato wakho. Yeah. Ngoba ngokuzawuhamba phinde sophambili phinde uqonda akwabe bekhona umama kabana. So manje usithi mama wena bebelapha ezawuthi. Ukumshiye emva, ukumshiye la nto. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. So ubunzima bakhe, ubunzima bami, ubunzima bami, ubunzima bakhe. Siyajalo ke nasesontweni njalo. Yeah. Njalo nasesontweni bangcwele sisemhlabeni siyalingwa. Haleluya. Hallelujah. Ndiye mbene wari nyalo umnyanda dathi sayi ngcono vendiye kwalotsindiso uyabonakala uba angisi strategy kaSathana kezo. Ufuna ngokuvuthulula tu. Babuza baqhawulayo besithi hayi akude kulungento akodwa xa uthi yajonga ngoku sebethi akwaba ndandingabalekanga akwaba ndandike ndanyamezela ma ngoba izinto uSathana upresela uba uduboni kodwa akho solution apho ikhona phi buza sebehamba bayazola. Hallelujah. Hallelujah. Wayeshaya ilizwe bomnuko lemvuthulula umuntu libamkela ngezandla zozibini uthi uvelaphi. Hallelujah. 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 Ndisikela ngabamama ababili manje kunomama ababili abeBhayibhelini mama Dol nawunceda ndingakoti into erongo nikhona ndiyanazi iBhayibheli ngiyalifunda kwamnu kunomama ababili abeBhayibhelini kuthiwa lo tata wathutha welizwe lakwabo kuba lalinendlala njengoba ethutha ehamba nomkhakhe wahamba wayekwakha kwelinye ilizwe elalibonakala lityebile ligcono. Xa efikayo kwelalizwe wafumana onyana ababini. Hallelujah. Hallelujah. Onyana ababini banamakhosikazi bobabili. Yeah. Lithi iBhayibhile kwahambeka wasweleka umyeni. Kwahambeka basweleka onyana bakhe bobabili. Yeah. Wasala lo mama namakhosikazi wonyana bakhe. Lithi iBhayibhile kwahambeka wabona lo mama uba yeyi manthuthe apha kwilizwe sasisuka kulo sokungcono. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ndiyambona la mama uyacinga uba njengoba ndizawubuyela kwizwe lakwethu abathina abantwana ngoba babeze ngomtshato la ekhaya namadoda abo asweleka bantwana bam buyelani emakhayeni wenu. Buyelani emakhayeni wenu ngoba amadoda benize kuwo akasekho. Yeah. Point number 2 niyokhonza othixo basemaweni. Mna ngoku ndibuyele ekhaya. Kuthi iBhayibhile kwakungu-Opa noRuth. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Lithi wathi omnye bawufa khona. uThixo wami baba nguThixo owakho uThixo nguThixo wami. Yeah. Andizuye ndawo. Hallelujah. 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 Wajonga omnye wabona isimo hayi Nkosi yami ngoku unyanisile lo mama. Ndiyanduluka ngoku ndibuyela khona ekhaya kuthiwa oThixo basekhaya. Hamba lo mnye ubheka ngapha. Lo wathi oThixo wakho mama sendimbone ngakuqo uba nguThixo wami. Andibuyeli koThixo ethi mandiyobanqula. Amen. Hallelujah. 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 Ubuyajonga ngoku kwihistory. Kwihistory yamama babili. Ujonge nje umlando kaOpa waphelela phi. Ujonge umlando kaRuthe waphelela phi. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sasidinga uRuthe banamhlanje abantu abazawunamathela. Amen. Abhekile qotsimini makasosi. Yeah. Hallelujah. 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 Zonke izithuthi ezilunge. Isaiah chapter number 60. Sithandaze sigoduke. Verse number 1 thathu umntu wasithandaze